Tere tulemast Euroopa Kultuuripealinn Tartu 2024 kontserdile. Teid on tõesti siia väga paljudena tulnud, mis on mega lahe. Aga autovabaduse puieste huvitav programm pakub tegevust igaks päevaks, nii et tulge külastage meid ikka ja jälle meil on alati väga hea meel teid näha. Bed Wettersi pop-punk-muusika on source of inspiration nii mõnelegi meist siin publikust. Nende muusika pööritab päid nagu hurricane nii Eestis kui ka välismaal. Just kui that, all that glitters, särab Bed Wettersi MTV auhind ja just täna, just siin on meil võimalus nende auhinnatud muusikat kuulata. Aga mis seal ikka? Aeg on rockida nagu Monsters, nii et kutsume suure aplausiga lavale Bed Wettersi. Yeah.
Teate, ma ei ole väga suur Tartu fänn suvel. Mulle veel käia siin sügisel, mulle veel käia siin talvel, mulle veel käia siin kevadel, aga põlise pärnakana mul nagu siia maani ei ole Tartu väga suvel meeldinud. Aga see kõik muutus täna! Tartu tehke! Proovime ühe korra veel, sest see on ikkagi natsa lähe olnud. Tartu, kuidas te ennast tunnete? Three, two, one, go!
mängima on selline lugu, kui me selle kunagi tegime, siis me vihkasime seda täiega. Meil ei meeldinud üldse, siis see oli liiga positiivne. Ja nüüd kõik isadena ja juba seljavaludega 35-aastased ätid, nagu me oleme. Nüüd nagu kuulad, see onki kõik ole. Selle loo nii on Source of Inspiration. Ah? See lugu, tegelikult ei ole see. See lugu ei ole. Nagu teeme selle. Saab teha küll, jah? Tartu, õigete laulude politsei. Kas mul on õigus, kui ma ütlen, et järgmine lugu täna tulga on nii, so I'm not alright. Kanab. Oi. I'm on my knees, a friend in need, let me lose my
aastat. Käisime viimati siin 15 aastat. Kas siin publiku seas on keegi, kes oli 15 aastat tagasi Peetetersi fänn? Midagi? Ühesõnaga, teie olete mitmendat korda meie kontserdil, jah? Tõsku käisi, kes on elus esimest korda Peetetersi kontserdil? All right! Tarku, tehki ise endale suur suure pro! Tartu, suuke küsimus, kas te hüpata oskate? Tavai, teeme väikse treeningu. Paneme jalad valmis. Sina oled valmis seal, lilla särgiga. Oled rohelist juustega tüdruk, oled valmis. Punas mütsiga vahes oled valmis. Sina brillidega tüdruk seal, kas oled valmis? Sina punas juustega tüdruk seal, oled valmis? Sina isa, kellel on poeg kukil, kas oled valmis? Tartu. No.
kokku leppida, et kui sellest muusika asjast midagi välja ei ole, siis ma võin aeroobik instruktoriks vähemalt hakata. Kutsuma lavale ühe meie külalise esineja täna õhtu, kelleks on Rauno Pella. Rauno Pella on meiega kaasas käinud viimased 17 aastat ja aidanud meid kõiges. Nii tehke palun Rauno Pellale üks suur aplaus, sest ta on seda teiega väärt. Mees, et ta võib mängida ükskõik, mis loo te ütlete. Võtame suvalise inimese. Kes tahab? Sina. Ütle üks laul. Just
mängis maal. Juulikulumi. Tahakski jätkata täna Artur. Ja Karla, kas sulle valmis? Peaksime ära mõnema või jätkame? Teeke häält, kui te tahate, et me jätkame! Chime in my life like
tõsine suure ringi küsimus. See on suhteliselt delikaatne ja selline raske teema, aga ma küsin seda ikkagi. Kas me tõmbame selle fucking sae uuesti käima? Tartu, paneme käed ülesse, ühes koos! Kõik käsi me ei ole veel päris ülesse saanud. Kogu Tartu, sina see, sina, hoia telefoni käes, sinise teksta jakiga, jah. Vot, hakku luvama, nii. Käte ment on platsis, vaatame. Ja nüüd teie jäätel vastutama, teie jäätel. Kellel ei ole käed püsti, see saab trahvi. Baby, baby,
Kas võib jääda rahule? Jaa! Ei kuule? Jaa! Igatahes meil on veel mõned lood teile täna tul mängida. Ja vanad oli ja siin on midagi, mis suur on veel. Despite the calls I'm playing sin, waving lights make me lose my sight. What door is open on, red room is waiting for my confession, filled with depression. For me, let's learn to gather my thoughts. Cover the paper with red Kodak. I can't begin to lay down the words. Already I have stopped for a second thing. Conversation with myself. Oh, conversation from my life. Conversation told me that I'm not so sure what I feel my conscience made it for. Leave me alone. What if you see those desperate days for me? Tõmbama. Kuidas teile tundub? Tartu, kas te käite juba? Mulle tundub ka. Aga nüüd on see ajamasina nostalgitrip tehtud, et teeme midagi uuemat ka. Teemas. Järgmine lugu kannab pealkirja All That Glitters Is Bullshit. Makes
feel I'm dead inside. Maybe I'm the one that makes my thoughts so paralyzed. And my one gives you control of this machine. Cause I feel the pressure from the back of my screen. Time stands still, I'm just trying to look ill. And the sun don't shine cause we hide from it. Time stands still, I'm just trying to look ill. And I begin to wonder. All that glitters is bullshit. Up on every single mile, and I've been keeping up with every single lie. Tonight I'm going la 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 la. Hey, I'ma be a freaking social superstar. Time stands still, I'm just trying to look ill. The sun don't shine cause we hide from it. Time stands still, I'm just trying to look ill. And I begin to wonder. All that glitters is bullshit. Kaks aastat tagasi öelda, et kui me seda tegema hakkame uuesti, et me tuleme Tartusse esinema ja see tuleb, ma ei tea, 2-3 tuhat, ma ei tea, palju teid on. See on nii fucking imeline. Suur aitäh teile! Siis ma ei oleks seda kunagi uskunud. Selle uuesti saada. Tavagi, aga Tartu, nüüd tõmbame päriselt ka selle asja käima. Yo, yeah, what's up, ladies and gentlemen, boys and girls? From front to the back, from left to the right, somebody scream!
see oli ikka, ma ütlen, me oleme nüüd teinud vist 3 või 4 korda seda hüpet ja ausalt otse südames, Tartu tõlite kõige paremad selles. Ilma küsimus esitamata kindlasti. Iga tahes meil on teile veel 2 lugu täna õhtul mängida. Ja järgmine lugu kannab pealkirja Death Row. Kas meil on fotograaf kuskil? Fotograaf, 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 kes pidi tulema lavale. Kas keegi teab midagi fotograafi? Tule lavale! Ühesõnaga, enne kui me oma viimase loo täna õhtul teeme, teeks teiega koos ühe pildi Tartule mälestuseks, meil endale mälestuseks. Mis me nüüd täna õhtul õppisime? Jalad, hääl, käed! Järm, sina pole kärm! Kõike sinu käed ülesse! Eesti tähe!
Tartu kõik koos! I'm not afraid of the monsters sleeping in my bed. Et mis lugu võiks teha, et mis lugu? Teini mede! Pillerin, pillerin! Halvali! For me,
Mängima nagu DJ-d. Me paneme terve õhtu YouTube'ist nii sitta mussi, et ma ütlen, me reebime uue august. Ja veel kord, mul ei ole sõnu. Suur tähtele, Tartu!